Net jidderee kennt dee Musée um Verluerekascht. Et geet awer hei net nëmmen ëm e Gebai. Et geet ëm eng Haltung vun der Regierung, ëm e Respekt géintiwwer den Administratioune vun der Gendarmerie fréier an der Police. Et geet ëm de Respekt vun den Leit, déi an deene Corpsen déngen an och dacks hir Liewe fir d'Allgemengheet, also fir jidderee vun eis, riskéieren. E Policemusée grënnen, ënnerhalen, ënnerstëtzen, wär also eiser Meenung no jiddefalls eng Aufgab fir de Staat, eng selbstverständlech Aufgab fir de Staat. Mee d'Realitéit ass eng ganz aner. De Policemusée ass keng staatlech Institutioun, keng offiziell Institutioun. Et gëtt do vill Defiziter am Fonctionnement. An dat ass net nëmmen, géing ech soen, e Feeler vun dëser Regierung, mee och scho vu Regierunge virdrun, déi sech dorëmmer net vill gekëmmert hunn. An ech wëll all deenen, déi sech benevol asetze fir dee Policemusée, e ganz häerzleche Merci soen. Si leeschten eng fantastesch Aarbecht, fir d'Erënnerung un d'Methoden, un d'Aarbecht vun deene Polizisten a Gendaarmen aus der Vergaangenheet lieweg ze halen. Et ass fir eis och ganz wichteg, fir ze ënnersträichen, datt dee Musée och eng Erënnerungsfunktioun ënnerhält, An deem Sënn, datt och do d'Fotoen hänke vun deenen, déi am Déngscht gestuerwe sinn. An alleng dat schonn ënnersträicht, wéi wichteg et wär, datt de Staat sech selwer géing ëm déi Aufgabe këmmeren an de Policemusée och wierdeg behandelen. Well dat, wat am Abléck geschitt, ass eigentlech onwierdeg. De Musée kritt keng nennenswäert staatlech Ënnerstëtzung. E kritt weder e Subsid vum Kulturministère iwwer de Wee vun de Réseau Musée Luxembourg, nach iwwer d'Stad Lëtzebuerg, déi der Meenung ass, dat wär eng Associatioun, déi weder lokal wär, et ass ëmmerhin um Verluerekascht, nach géing se sech un d'Awunner vun der Stad Lëtzebuerg adresséieren. Och dat schéngt ass eng Gedankekonstruktioun ze sinn, déi schwéier nozevollzéien ass. Et gëtt och kee pädagogesche Konzept. Et kënnt ee jo dervun ausgoen, datt dës Regierung, déi jo selwer e Rekrutementsproblem huet bei der Police a bei der Arméi, datt se géing e pädagogesche Konzept ausschaffen, fir méi systematesch Schoulklassen dohinner ze bréngen, fir deene Jonke méi d'Policeaarbecht ze erklären, méi no ze bréngen, net nëmmen als Bildungsgrënn, mee eben och fir de Rekrutement eventuell z'erliichteren. Esou e pädagogesche Konzept gëtt et och net. An dann heescht et elo, d'Gebai wär baufälleg. Gutt, et gëtt Avisen, déi dat vläicht ënnersträichen, et gëtt awer och Avisen, déi de Contraire soen. Ech selwer wor mer et ukucken. Ech hunn net den Androck, datt do iergendeng Situatioun wär, déi net sanéierungsfäeg wär, ganz am Géigendeel. Et gëtt Kommissiounen wéi d'Conseil Sites et, Commission Conseil Sites et Monuments, déi et sech och ugekuckt huet an déi eestëmmeg zur Conclusioun komm ass, datt d'Erhale vum Gebai wënschenswäert ass. Et muss ee wëssen, de Policemusée ass en architektonesch-historescht wäertvollt Gebai. Et ass dat eenzegt Gebai aus de fofzeger Joren, 1954 fir genee ze sinn, an deem Stil, wat eis erhalen ass. Et huet en Zougang zu de Kasematten a wat vläicht och derwäert ass fir ze soen, am leschte Krich 1944 hu sech do Leit refugiéiert, fir sech viru Bombardementer ze schützen a sinn do gestuerwen duerch Bombardementer. A wann een dann gesäit, wat och am Ausland ass, da sinn dat Plaze wou Leit gestuerwe sinn, wou Bombardementer waren, wou net méi drop gebaut gëtt, wou e Monument gemaach gëtt, eng Erënnerungsplack, mee awer och wou do eng Kultur vun enger Würdegung vun där Vergaangenheet awer existéiert. De Stater PAG, dee elo gestëmmt ginn ass, huet dat Gebai net klasséiert. An et muss een sech och do froen, firwat. Et ass eng wäertvoll Plaz um Terrain hier. Deeler vun de Gendarmerie-Kasären, déi an der Géigend leien, si klasséiert ginn. Dat do ass net klasséiert ginn. A wann ee weess eben ëm déi architektonesch Geschicht vun deem Gebai, muss ee sech froen, firwat. Fir eis als adr ass de Policemusée op jidde Fall wichteg. Et ass eng wichteg Funktioun, un d'Geschicht vun deenen Administratiounen, Geschicht a Police ëmmer ze erënneren, also d'Gendarmerie, pardon, an d'Police ëmmer ze erënneren. Fir eis ass et eng Unerkennung wäert fir déi Leit, déi sech benevol engagéieren. An et ass Dat wat dat Gebai ugeet, an eisen Aen och derwäert, et z'erhalen. Lo ass natierlech d'Fro, wéi eng Optiounen huet dat de Policemusée, wéi eng wéi eng Optioun faasst d'Regierung an d'Aen, fir dem Policemusée eng Zukunft ze ginn. Am Abléck schéngt et esou ze sinn, wann een déi verschidden Echoen héiert, datt vun der Regierungssäit iwwerhaapt kee Konzept do ass, fir dem Policemusée eng Zukunft z'assuréieren, weder wat dat Gebai ugeet, nach den d'Institutioun. Mee et gëtt fir eis zwou Grondoptiounen, op jiddefalls als adr, Entweder mir behalen dee Musée op där Plaz, mir ginn em e Statut a mir ënnerstëtzen e vun der, vum Stat, fir datt e seng Funktioun kann op eng wierdeg an effikass Manéier weider ausfëllen, oder et geet een hin an et mécht een op eng ganz aner Plaz an et mécht een dee Musée méi grouss, fir och aner Sécherheetsdéngschter an d'Post mat anzeschléissen, wéi zum Beispill d'Pompjeeën, d'Protection civile, d'Douane. An d'Fligerei, déi alleguer och ganz flott Exponater hunn. Dat mécht een e grousse Musée, deen och deen Abléck kënnt wierklech als Tourismusmagnéit wierken. Op jidde Fall, et schéngt eis selbstverständlech ze sinn, datt d'Regierung muss e Konzept, e glafwierdege Konzept fir de Policemusée presentéieren an dofir dës Fro un d'Regierung. Villmools Merci, Här President. Ech soen och dem Här Minister Merci fir eng komplett Äntwert, op déi e jo op déi Aspekter all agaangen ass. An ech wëll dat ausdrécklech ënnersträichen, déi ech och an der Fro gestallt hunn. Et ass just eng eenzeg Fro, déi fir mech wichteg ass elo am Abléck, dat ass, datt mer déi Diskussiounen, déi och elo ugefaangen hunn, déi ech och begréissen, datt mer déi net aux calendes grecques, näischt géint Griichenland oder soss iergendwéi eppes an deem Zesummenhang, mee datt mer dat elo net verschibe bis et net méi, net méi aktuell ass. Dat heescht, ech wär scho frou, wann den Här Minister eis kënnt Assurance ginn, datt en d'Chamber awer regelméisseg informéiert iwwert de Progrès an deem do Dossier, fir datt mer och gesinn, datt e Suivi ass an datt et virugeet.